Schéine gudde Moien. Mir sinn hei beim Familljen an Integratiounsministère an der Stad an stellen Iech Projeten vir, déi mir am Kader vum Plan d'action national fir Integratioun ënnerstëtzen. Des 10 Projeten ginn tëschent Juli 2021 an Dezember 2022 ëmgesat, fir d'Zesummeliewen hei zu Lëtzebuerg ze fërderen. Mir maachen eis op de Wee! Gudde Moien alleguer. Mir sinn haut mat ZBP, Zentrum fir politesch Bildung, an der Wee, déi eis hiren neie Projet, den Demokratielabo, virstellen. An dat ass ee Projet, deen de Familljenministère ënnerstëtzt. Da kommt mat, mir ginn emol kucken. Ech sinn d'Michèle Schilt. An ech sinn d'Annelise Scheuren. A mir schaffe beim Zentrum fir politesch Bildung. Dat ass eng onofhängeg Stëftung, déi sech mat gesellschaftleche Froe befaasst. Mir fannen, datt mer zu Lëtzebuerg eng ganz heterogen Gesellschaft sinn an datt et net genuch Plaze gëtt, wou Leit sech vun aus där heterogener Gesellschaft zesumme begéinen. An esou eng Plaz wollte mer schafen. Beim Projet geet et dorëms, datt mer de Gemengen am Fong ubidden, mat Leit ze kommen, déi nei an hirer Gemeng sinn, An datt mer och probéieren, Acteure vun der Integratioun hei derduerch ze kréien, fir mat deenen eben iwwer Integratioun an Zesummeliewen zu Lëtzebuerg ze schwätzen. Also vue dass et eng Wanderausstellung ass, wäerte mer pro Gemeng jeeweils mat de verschiddene Gemengen zesummeschaffen, fir un déi Haaptacteure vun der Integratioun ze kommen an duerch déi eben un Leit ze kommen, déi wëlle matmaachen. Mee et kann een awer och roueg als individuell Persoun oder Associatioun sech umellen per E-Mail, dat ass demokratielabo@zbb.lu, oder och fir weider Informatiounen, fir ze wëssen, wou se wäert higoen fir dat nächst Joer, kann een och op eisem Site kucken op demokratielabo.lu.